Hari ni yang kito jadinyo, doh, nok baco Isra Mi'raj. Paka maso semuonyo 4 minggu baru habih. Mugo nok royak sekali denge sejaroh dan apo segalo. Tapi tak ado nok baco kitab. Kalu baco kitab, yo keno paka maso lamo lagi. Tojok ome dio, patah tu musim mano kalu. Oleh sebab itu, nok baco seruk-seruk dale kitab, keno paka maso lebih kure 4 minggu baru habih. Baru tahu kawasan dio. Baiklah, kerano nok kito masuk dale golonge ore yang kasih Nabi dan cinto Nabi, ingat Nabi. Sebabnyo ulamo kato, tando yang kito kasih Nabi, tando yang kito ingat Nabi, ado empat tigo perkaro, hok sasa. Yang pertamo, kito keno banyok selawat Nabi. Pado mesti anak ibu tu, selawat Nabi hari male, hari Jumaat, wi buleh 40 kali. Wi buleh 40 kali. Tapi kalu mau rajin lagi, 80. Kalu 40 kali tu, man shalla alayya fi jumu'ati 40 marrah. Sapo-sapo dio selawat ke aku 40 kali hari Jumaat, lalu tu ghufira lahu Allah. Apo namo ni? Maknonyo ghufira lahu, nescaya Allah Taala apun doso. Dan kullaha, semuo. Doso yang kito ado denge Tuhe, yo apun. Melalui denge sebab kito gi baco selawat 40 kali. Apolah selawat apo sajo ikut. Allahumma salli ala Muhammad. So tu tak apo. Baik tak apo, tapi cukup 40 kali. Kalu 80 kali, oh hebat lagi. Ha, tu doh royak. Pah yang duo, tando kato kito kasih Nabi lagi, kito keno turut sunnah Nabi. Ni ngaji satu sunnah Nabi doh. Dan masuk masjid kaki kane sunnah Nabi, doa sunnah Nabi. Duo. Yang ketigo, menando kato kasih Nabi lagi, ialah kito keno dengar terawat dio. Terawat dio kito dengar. Sampai tu cubo kito tengok. Ore mudo-mudi tu, sebab apo buleh kasih kepado bola? Apo? Kerano dio kenal perawat bola. Perawat Ronaldo dan tim Madrid. Jai mari daripado Barcelona kato gilo. Mako Ronaldo dio soko tigo dio pilih ni sampai hari ni. Pas sebab apo pemudo minat bola? Dio Messi, apo namo ni? Tim Barcelona. Argentina, dio buleh. Bunyi pak apo? Messi, apo namo? Messi main male ni. Duduk tangkap. Kalu keluar male, dio pergi terus lagi. Sebab dio minat kalu dio baco terawat. Sebab kak berhenti denge mudo-mudi. Sebab gapo dio minat denge lakon? Dio kenal naik. Naik Bella, jangok, anok sore. Ore tuo dio jadi dadu. Pas dio ke beranok tu, beranok di rumoh sakit. Situ, situ, situ. Jangok, dio make dok tu, dok tu. Habih sampai minat. Pas male ni, cok tigo pelakon naik Bella, cok, apo, Kunta, Kunta si TV, cok sa. Patai dio tunggu. Mako tengok dari ni dio motor dio terasa. Sebab dio minat, dio tahu rawat dio. Mako mari kito nok minat denge Nabi Muhammad. Tak lah, tak buke kito kenal rawat Muhammad. Ha, kalu kito buat tinggal ni sudoh. Ha, kito keno minat denge perawat dio. Pas minat perawat Nabi Muhammad ni, kito berugamo denge Allah, ado akhirat, ado syurgo nerako ni. Tak lain tak buke kito jange tinggal tigo perkaro perawat Nabi. Yang pertamo, perawat hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tinggal koto Mekoh gi kepado Madinah. Keno dengar perawat dio. Sejaroh dio, tingkoh laku dio. Yang keduo, kito keno dengar pulo hari beranok Nabi, Maulidin Nabi. Jok dikandung lagi, jok diturun benih lagi. Ha, deh. Jok diletok namo, beranok ayoh dio mati, mek dio mati, tu ngatuk dio. Keno dengar perawat dio. Perangai dio lagu mano. Pah yang ketigo, kito keno dengar pulo perawat Nabi yang ketigo, Isra wal Mi'raj. Dio masuk munasabah denge bule dio. Tigo ni, kalu kito ni tak ambik pado ke Nabi tigo ni, tak dengar perawat dio, termasuk dale golonge kito dakwo pado mulut sajo kato kasih Nabi, ingat Nabi. Tapi perawat Nabi kito tak ngaji. Perawat Nabi kito tak dengar. Ni menando kato kito tak kasih Nabi, tak saye ke dio. Padahal mulut tu ngaku, tapi alamat tak ado sebab kito tak sir. Ha, deh, nampak tak? Pah ni munasabah nge bule Rajab 10 hari doh. Kito baco berlaku Isra wal Mi'raj Nabi. Deh, lagu mano, lagu mano. Baik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Ni sebagai dalil. Dale Qure yo tunjuk royak kito, Tuhe bawok stas mato Nabi Muhammad. Tuhe wak jale Nabi Muhammad daripado Koto Mekoh sapa Baitul Muqaddas di dale juz 15, subhanalladzi. Ini sebagai dalil Qure sendiri royak. Kito lagi ingkar tak buleh doh. Semoga dale Qure dio royak bendo besar-besar ni ado limo kali. Yo royak tentang nerako, yo royak tentang syurgo, yo royak tentang hukum ahkam Allah, poso, semaye, hok lare. Yang keempat, yo royak satu tentang sejaroh cerito. Kito ore jahat, kito ore baik, kito Nabi, kito Fir'aun, kito Qarun, yo royak belako satu daripado juz Qure. Dan yang kelimo, betul Qure lagu yo cerito, buku doa. Doa banyak dale Qure, doa Nabi Adam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Pak kito cucu ade ni keno ingat apo doa ni. Sebab doa ni yang Tuhe tunjuk ajar ke Nabi Adam, membaco doa ni Adam. Mungkin saloh denge Allah Taala, aku apun ke doso. 40 tahun ado duduk di bawoh, tak jingok palo di langit. Malu kerano gi make buoh khuldi. Duk baco doa ni, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Baco ni. Hinggo yo baco lamo-lamo Tuhe kato ni, فتاب عليه. Aku terimo taubat. Sampai tu, hok ni doa ni, hok Tuhe terimo taubat doh. Kito bawok lah. Ni doa Nabi Adam, doa Nabi Yusuf, doa Nabi Musa, ado lako-lako, doa Nabi Ibrahim, doa Nabi Muhammad. Sampai Qure, satu juzuk yo royak pun satu tengah doa ni besar. Besar. Lepas kito tak ado doa sesuatu lepas semaye deh. Itu di antaro baik. Kemudian berlaku Isra Mi'raj Nabi ni, Isra Mi'raj yo masuk dale rukun ilmu. Buke tamada lah, sapo dio tak cayo ustaz, kafir. Yo masuk dale rukun ilmu. Mano kato rukun ilmu? Rukun ilmu kito ngaji dale kitab Matlaib ado ke? Ado ni, dale ni tu cayo kepado Allah, yang duo cayo pado Rasul. Pak Isra Mi'raj ni tubik pado mulut Nabi Muhammad diri royak. Kato Tuhe bawok jale aku, Koto Mekoh, kepado Baitul Muqaddas, daripado langit yang pertamo sapa di Arasy, tanggo yang ke-10. Terimo semaye, turun mari Mekoh semulo, royak demo tak cayo, ado cayo. Pado sapa situ tu banyak cerito duk berlaku tengoh jale. Kemudian duk royak semulo sekadar-sekadar ambik daripado dio beloh perut, terus sapa yo gi terimo semaye, kelik mari pado Baitul Muqaddas, lepas tu jale lagi tengoh jale sikit, semula lagi, semula kelik, sapa di Mekoh. Ado cayo, ado tak cayo. Bau tu kawasan 2000. Baik. Kemudian Isra Mi'raj yo masuk dale rukun iman. Sapo tak cayo kafir. Lepas tu, Isra Mi'raj ni, cubo kito gi perekso di dale Qure 30 juzuk 114 suroh. Hok suroh lepas pado bismillah, yo ucap denge subhanallazi tak ado. Denge subhana. Tak ado melainke suroh Isra. Dale juz 15. Jupo kito keno bile jugo, yang pertamo saya, yang pertamo alif lam, yang keduo sayaqulu, yang keempat, yang tigo تلك, yang keempat لن تنال, yang kelimo والمحصنات, yang keenam لا يحب الله, yang ketujuh وإذا سمعوا, yang kelapan ولو أننا, yang kesembilan nyo فقال الذي, yang 10 واعلموا, yang 11 يعتذروا, 12 وما من دابة، 13 وما أبرئ، 14 ربما يود الذي, dan 15 سبحان الذي, tempat kito duk royak ni. 16 قال ألم، 17 اقترب للناس حسابهم، 18 قد أفلح المؤمنون، 19 وقال الذي، 20 أمن خلق السماء، 21 اتل ما أوحي إليك، 22 ومن يقنت، 23 dayo bin ayat ni. 23. 23, وما لي لا. Dah, ya, وما لي لا. 24, فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. 25, إليه يرد علم الساعة. 26, حم. 27, فما خطبكم. 28, قد سمع الله. 29, Tu Quran 30 juzuk. Kito buleh bilai duo lah pada. Duo pada, maso banyok kan duo. Kalu banyok takut dio nampok. Banyok pahala pun ado. Nampok dah ustaz mak. Terbaik kan? Baiklah, kemudian kito mari dengar kisah. Kisah yang buleh berlaku akak Nabi naik langit. Bukan Nabi duduk bumi. Dan kemudian ia berlaku Isra Mi'raj ni. Belum Nabi pergi kepada Madinah setahun. Dan tu nak royak, belum hok tah kaul masyhur ni, sebut lagi kitab Kifayatul Muhtaj, kitab Isra Mi'raj, pasal jauh lagi. Dia kata berlaku Isra Mi'raj ni, belum Nabi pergi ke Madinah setahun. Arti umur Nabi nyo 52 tahun. Tu berlaku Isra wal Mi'raj. Kena ingatlah perawat Nabi. Orang lain tak boleh tolong di akhirat, Muhammad so je boleh tolong. Nabi Muhammad boleh kecek dengan Tuhan, jom basuh dengan Tuhan. Boleh tolong kita, Tuhan wi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka kaffatan lin-nasi wa basyira wa nazira." Di jiho Tuhan wi Nabi Muhammad. Apa kita dengar perawat dia. Sebelum pada hijrah Madinah setahun. Arti berlaku Isra Mi'raj ni kalau kita kira umur dia nyo 1445 tahun. Jok pada Nabi sapa ke langit. Umur semaye tu banyak tu. 1435 tahun, 5 tahun. Umur poso, tidak poso ada 2 bulan ke atas malam. Umur poso, 1432. Umur zakat, 1432 juga. Sebab zakat poso ni, Tuhan fardu ke Nabi duduk Madinah tahun yang kedua. Ada apa haji? Haji ni adik bongsu sekali. Nabi masuk duduk di Madinah tahun yang ke-9 baru wajib haji. Arti nak royak kata, haji ni baru 1428 lebih kurang. Tu muda sekali dia. Dalam agama, hok bab ibadat furu'uddin. Semua ibadat furu'uddin ni turun di Mekah rata-rata. Turun di Madinah rata-rata. Hanya semaye so ya turun di Mekah. Tuhan fardu semaye Nabi duduk Mekah. So ni semaye, so ni semaye hebat. Hebat yang lain lah. Allah pun dah hebat, tapi nak semaye di Mekah biasa. Pas semaye bukan ambil di bumi. Ambil di arah mustawa tu. Langit yang ke-10 kecek mudah. Tangga yang ke-10. Ha, tu nak royak deh. Baik. Kemudian boleh nak berlaku Nabi naik langit. Pasal ni Quran Isra. Nak berlaku Nabi naik langit tu di antara langit yang kita duk nampak atas kepala kita. Dan bumi yang duk bawah kita duk jijak dia. Dua ni duk balah. Balah tu bukan kata duk berubu, nak buka pedang, dak. Balah bukan kata duk deki, jual kuku, dak. Balah kata bukan duk pusaka, dak. Balah apa? Balah nak kelebihan masing-masing. Tuhan suruh, "Wa ta'awanu 'alal birri." Dan pakat tulung-menulung, sokong-menyokong di atas benda baik. Aku wi 1,000, mu 2,000. Ada apa? Badu lebih kebaikan tak ada apa-apa. Hok ni orang panggil badu, ha, kita nak bersahwat sama. Ada apa? Muncul dalam agama. Suruh. Sebab orang bersahwat ni, orang mudah masuk syurga. Orang baik, orang jadi terima. Ha, kita dak usah belakang, kena mudah turun. Turun ke negeri lain, dah kisi juga. Ha, menanda kata kita tak tahu yang mana lain. Ha, tapi dia bubuk di depan, tak ada apa benda bubuk. Maka lalu tu langit dengan bumi duk bubuk benda-benda hok molek. Pasal lagi boleh kita buat fikir pula. Mikir ni, langit ada ke syurga di akhirat? Tak ada, biaya. Langit ada ke jadi neraka? Tak ada. Pala bumi juga tu, ada tu jadi neraka? Tak ada. Ada jadi syurga? Tak ada. Tapi kelebihan ni sampai dengan Muhammad, dia tak. Padahal dia duduk kawasan beribu, "Izas sama'un fatarat, izal kawakibun tasarat, wa izal biharu fujjirat." Tuhan kata ke Muhammad, langit Muhammad sikit lagi runtuh. Runtuh menunjuk menanda kata langit ni pula. Ada syurga neraka dia. Bumi pun Tuhan kata lagu tu juga. "Wa akhrajatil ardu asqalaha, iza zulzilatil ardu asqalaha." Apabila bumi jadi tsunami, bumi jadi gempa, Wa akhrajatil ardu asqalaha. Bare yang duduk dale bumi tu buat habih. Ini menando kato bumi dibunuh. Ha, binte pun serupo jugo. Dah. Apo namo, izas sama'un fatarat wa izal kawakibun tasarat. Binte bunuh ya Allah. Kalau kapal kito. Oh ya, terbunuh. Kito pun bunuh jugo nge mati, tapi kito ado syurgo nerako. Ha, ni tepak. Tak nanggung kito ado syurgo nerako, yang kito perlu lagi lah nok ke syurgo, nok ke nerako, nok ke syurgo, jauh nerako. Ha, dah baik. Mulo-mulo tu, ahli bumi. Ahli bumi gi dakwo dulu. Bumi kato gano, "Hei langit, ana khairum minhu, aku lebih pado mu." Ni alase lah bumi kato tu. Jawablah kepado langit kato, "Hei bumi, mu royak kato mu lebih pado ku, mano alase tandonyo? Keno royak. Bodoh royak kato lebih-lebih tu." Lalu tulah jawab kepado bumi katonyo, "Fa innallaha zayyanani bin nahari wa syajaratin wal jibali." Sebab aku Tuhe wi lebih, duk janguk tah belake aku, ado berapo sungai air laut, dan ado berapo pang kayu tah belake aku, dan ado pulo berapo bukit yang duk tah belake aku. Mung takdok lagi. Kito nampok sungguh. Takdok lah deh, langit bendo gitu semua tu. Pah jawab kepado langit kato, "Eh, mu tak pelik, mu royak setaro tu. Aku lebih pado mu, ha lebih tu mano? Fa innallaha zayyanani bisyamsi wal qamari wan najmi." Allah Ta'ala janguk tah belake aku pulo, ado sebutir matahari, ado pulo sebutir mato bule, ado berjuto-juto binte. Mu takdok pun. Tengok duk balok. Duk balok tu. Masing-masing nok lebih. Kito nampok kato di bumi takdok bule, takdok binte, takdok matahari, duk langit belako. Kalu ado bule matahari pun, dah, ado bule nge binte pun, hok duduk bawah kutub tu tak kiro. Hok manusio buat tak kiro hok tu. Duo, seri sore. Seri sore, ahli bumi kato pulo, "Hei langit, aku lebih pado mu." Lebih tuju mano? Langit kato sak ni royak dah. Fa innallaha zayyanani baitillah. Allah Ta'ala janguk aku di atas Baitillah. Takdok dah. Nombor satu dale makhluk ni hok mulio sekali Baitillah tu. Bumi dah dakwo tu. Lepah pado Baitillah, nombor duo masjid ko. Tapi kalau nombor tigo, Masjid Madinah Nabawi Nabi Muhammad. Nombor empat, Masjid Aqsa di Palestin. Nombor empat. Nombor limo, Masjid Kubu. Kubu letak nombor limo, bagi weh. Masjid Nabawi nombor limo, nombor limo belako. Besar kecik, besar sejik. Melainke sejik hok tak buat jemaah. Baru tu nombor duo. Ini nombor limo ni buke tak ado. Nombor limo naik lo, tempat molek sekali. Kito malah nak naik. Kito malah duduk dale ni. Sampai Tuhe jemput buleh mari tu Allah. Buke dio jemput kosong. Tuhe jemput separuh daripado mulut ore. Walau duk tepi rumoh pun Tuhe tak royak nak mari. Ni pun nak royak ke Tuhe tak jemput kito duk tepi rumoh nak mari tak leh. Kiamat dio Tuhe jemput kito buleh nak mengu, nak mau semaye jemaah lagi, buleh dengar mengajar lagi, buleh semaye jemaah lagi. Keno ucap alhamdulillah. Kerano sejik ni buleh muat kito di jembate siratal mustaqim. Mati esok-esok. Perahu tak leh muat, rumoh kito habih 4 juto tak leh muat. Bukan Nabi tak ado royak. Tapi masjid hok kito duk buleh alih nge dio, buleh kito duduk dale dio, dio bawo kito di jembate siratal mustaqim. Denge molek ore tino. Tak ado gapo lah. Mari, mari. Nah, mari ngajar. Apo jadi sejik kasih nge kito, esok dio buleh muat. Nombor limo, nombor limo. Lepah pado tu, jawab kepado bumi, langit kato, "Oh, ku tak pelik bumi buat tubik baik tu. Aku lebih pado mu, lebih ke mano? Fa innallaha zayyanani Baitil Ma'mur." Allah Ta'ala janguk tah belake ku Baitil Ma'mur. Baitil Ma'mur tempat tawaf malaikat. Malaikat ado tawaf situ, tak ado yang mulia Baitil Ma'mur. Baitil Ma'mur nge Baitillah yang betul. Kalu tak gede je batu, pun tak lari. Betul baik tu. Hok di langit lebih Baitul Ma'mur, di bumi lebih Baitullah. Aku nok royak tu. Sampai tu puak kafir nok ambik Baitillah. Oh, Tuhe tak jom. Mugo tak kemak lagi. Puak rajo Abrahah tu. Yo matai karu-karu dio, yo kato, Mekoh ni maju sebab ado Baitillah. Tapi kito nok wak lagu mano negeri kito maju balik? Negeri Yamen. Tu rajo Abrahah. Duk cerito dale Alam Tara Kaif. Nabi tak tubik lagi tu. Nabi tak lahir lagi. Cerito nok mari ambik Baitillah wak kelik rumoh dio di kampung negeri Yaman. Jauh lagi nok sapa di Mekoh. Dah, kemudie Tuhe wak tahu anok batu. ترميهم بحجارة من سجيل. Yo wak tahu daripado burung laye. Dah, burung laye, yo panggil burung ababil. Burung ababil laye, wak limo butir. Bawa limo butir anok batu. Alih kane, dah, alih kane yo duo butir, pah di mulut sutir tigo. Dah, pah alih kiri duo butir. Limo butir anok batu. Anok batu ترميهم بحجارة, dilepak daripado anok batu من سجيل, daripado nerako Sijjin. Allah, keno royak. Batu dio, buke api. Lepah tu, yo tahu batu sakni mugo puak rajo Abrahah ngan tentero gajo pun nok gi ambik Baitillah wak kelik, tidok yo nok putuh. Tuhe tak jom. Tuhe tak benar kepado dio, lepak anok batu, lalu فجعلهم كعصف مأكول. Mako jadilah rajo pun baik, rajo-rajo baik, ore jahat dale maso anok rakyat Abrahah pun baik. Sebagaimano bilo keno anok batu tu, كعصف مأكول, sebagaimano mu tengok daun kayu make di ulat. Selalu doh, pong nyapu, gela, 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 gela. Lube, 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 lube. Lebih beso daripado punggung tu yo. Selalu doh. Oh, mak negor ni. Lah, apo lah, mak. Mak. Oh, mak, ni negor, mak, apo maso kito, mak, weh. Nah, tak buleh main ke. Kito tak tahu. Ustaz, apo mak sore tu? Mak tu ni. Ni negor, mak. Tapi tak apo negor buleh pahala. Doh, tak ado apo doh. Dah ke? Ha, tu baik. Kito tengok belako tu, negor kuat kan doh. Ado tahu nak ngaji, apo dah ya. Dah ke, dah ke, duduk lebih tu tak apo lah, lebih tu tak nampak doh. Baik. Dah. Ha, lepah pado tu, jadi sebagaimano tengok dah kayu make juga, kan itu dah. Allah biso nyo nerako Allah Taala. Mati situ selalu, gajo pun situ selalu. Tu buke api lagi, batu dio ore panggil. Ha, dah royak. Tengok, nok ambik Baitillah, dio tak jom. Kemudie alase yang tigo nyo pulo, ahli bumi kato kan, ni seri samo-samo duo. Kalu bola lah, tunggu maso lah. Tidok kan ahli kaum tempu. Tapi wong ni wak lebih so lagi. أنا خير منه, aku lebih pado mu, he langit. Lebih tuju mano? Allah Taala menjadike seore manusio namo Muhammad, duk jijok lah belake ku hari-hari, aku duk raso tapak kaki dio ni, hok ni aku lebih pado mu, tak dok, he langit, Muhammad. Iyolah. Mak langit tu beda apo dio? Nok tanding ngan Muhammad? Ado, ado. Sebab Muhammad ni Tuhe wi dio gapo? Sayyidul makhluqat. Penghulu segalo makhluk. Nabi ngan syurgo lebih Nabi Muhammad. Habih keno baco ke sehari, Ustaz. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Baco lah baca, baco lah baca. Terimo kasih Tuhe menjadike kito umat Nabi Muhammad. Kalu jadi umat Nabi Lut, lamo lah tele bumi. Ha, Tuhe tak ado kerja demo tu, zalim, balik bumi. Zalim jadi kero. كونوا قردة خاسئين. Jadi umat Nabi Isa. Nabi Isa lagi dio kutik ike hari Sabtu. Yo lawe dio kutik jugo ike, buku ike kan buku bergantung boleh. Atau buku zina pun, tapi kata daripado Nabi. Murih Tuhe, murih, royak tak reti kan cengki, ado lah undang-undang hikmah tu. Tuhe selalu كونوا قردة خاسئين. Jadi kero, kia, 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 wak main dio. Oleh nyo kubu banyok tu apo? Tapi umat Nabi Muhammad lah, buat lah gapo-gapo. Ado, sebab Nabi minto, "Ya Allah, mu jange nyeso umatku sebagai umat yang dulu." Kalu nyeso nanti akhirat. Tah dunio soal Nabi tak wi. Jadi rupo babi ko, rupo kero ko, balik bumi ko, dah, Tuhe tak buat. Tuhe tak wi ke Nabi minto dah. Pah kito tak mujur. Habih kito baco sikit sekali sehari. Insya-Allah lah minggu depe kalu sayo tak ingat, nok tulih. Hok untuk kalimah doa dan puji kepado jadi umat Nabi Muhammad. Padahal tak ado payoh. Ado payoh pun, kito ore tuo payoh ingat bagi dio. Apo dah? Kalu dio ingat gapo, ingat mudoh ingat. Teko lah kan? Masuk peri. Dio ike layu tu. Waktu banda lah deh. Apalah kito tulis minggu depe. Alhamdulillahillazi ja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sapo dio suruh baco ni adalah Ibrahim Adham, ore wali Allah. Lazim waktu pagi bacolah ni. Kerano terimo kasih mung jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu nok royak. Kalu kito tak baco lagi tak ado. Terimo kasih tu. ขอบคุณพระเจ้า Allah ที่เป็นอุมมะ Nabi Muhammad. Ado tak? Ado lagi no. Baik. Bawa duit kau. Dan kato Nabi Muhammad ni lebih, apo ni? Dio kato duk jijok lah belake. Alih langit nok ambik ke apo lagi tadi? Tak tahu. Oh, ya ado pekaye, ado bule bite. Oh, ya ado bite lah, ya ado bite mampu, buleh jawab. Hok ni gapo lagi nok tanyo? Tak ado. Tak ado ni dah. Lagi bodoh. Lagi kato, Allahumma, hai Tuhe kami, ana mudtarrun, kami suntuk nok jawab tak leh. Kami suntuk nok jawab tak leh doh persoale daripado bumi. Oleh demikiannyo Tuhe, mu akak ati Nabi Muhammad, aku nok raso tapak kaki Nabi Muhammad, la ilaha illallah, keno royak mati weh. Dah, mati ore kito ni, dio apo namo ni, di Belawe, dio mari sano tu. Wikit dio putih. Tu nok royak, nok tunggu ngajar apo lagi? Nok royak ni, ku nok raso tapak kaki Nabi Muhammad. Ya Allah, mu kirimlah Nabi Muhammad tak belake, ku nok raso tapak kaki Muhammad. Tu nok royak, tak ado lagi, kau tak ado syurgo nerako tu. Bilo dio minto Tuhe, Tuhe terimo doa. Tapi ati kito tak sabar. Sayo kito terlekak gapo layu hak kau Tuhe. Sebab Tuhe ni Allahus Samad, tempat kito mengadu, tempat kito nyaru hak, tempat kito minto. So duk gaduh royak ko ore lain. Royak Tuhe suntuk gapo ni. Tak terimo tak dunio akhirat. Pak langit terimo. Sudoh langit terimo sano tu, weh. Mako Tuhe panggil Jibril alaihissalam. Dio kato, "Hei Jibril, la tusabbih hadhihi lailah." Male ni mu tak soh tasbih. Oh, besarnyo, royak kat Nabi. Pah kijo Jibril, kijo gapo? Duk tasbih Tuhe. Duk semaye Tuhe, duk tahlil. Tengok kijo malaikat dah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kami lah duk ucak tasbih, kami duk ucak takdis, kami lah duk muji Tuhe, tu kijo malaikat. Tapi male ni akak Nabi naik langit denge molek macam kawe yang di sano. Beradu tasbih. Oh. Supo kito kato Pak Menteri ni mai kubu. Beradu ke laut, tak lebih ado. Sebab apo? Beradak รัฐมนตรี Bangkok nok mari. Puak naik nyo pun beradu, weh. Keno รัฐมนตรี nok mari. Takut ore tak faham. Corobok tak ado kecek. Kau 2 hari dah teracun kau. Dah teracun kau, cukup dia. Tak basuh gosok gapo, tu lebih gapo naik, tak ado kecek. Beradak nok mari. Nampak dia besar, nampak ada. Ni besar caro maknawi, ni besar caro zahir. Dan nampak mato kepalo. Dio panggil yang duo pulo, dio panggil malakul maut. Tuhe kato, "Hei malakul maut, male ni tu la taqdi hazihi lailah." Male ni mu tak soh ambik nyawo. Arti kalu kito pehe riwayat ni, male akak Nabi naik langit, ore mati tak ado male. Padahal ore mati ado sokmo ya, cuma tak mati sini mati lain. Dok tigo malaikat ni ambik nyawo ya. Tapi male tu kalu pehe pado ni, Tuhe kato kepado malakul maut, "La taqdi arwah hazihi lailah." Male ni mu tak soh ambik nyawo. Ni besar tak besar nak akak Nabi. Nabi tak ado apo, Tuhe beliau kepado dio kan. Sampai kito besar Nabi tak ado saloh. Kalu dio nak buat malu tu. Sebab Tuhe besar, kito besar kerano Tuhe suruh. Sampai dio kato lazim lagu mano? Wa tuba liman kana ta'zimuhu. Amu betungnyo, ha, betungnyo, ha, ore besarke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, tu dah royak. Pah besar kito selawat, kito dengar perawat, ya lah ni. Dah kan? Ha, kalu luar-luar tu, jamu nasi ore, ingat besar hari Maulud, kito menyamu. Bule Rajab, bersyukur, dekat kerano besar bule Rajab, ingat Nabi Isra Mi'raj. Ha, tu baru keno. Dah kan? Pemolek kito วันเกิด วันที่ 1 อันเดือนกุมภาพันธ์ Pemolek keno ngan bule Rajab, cari sati buleh baik ko, ike layu ore. Pak panggil lah ustaz babo ni lagi, mamak lagi, mak negara sano. Panggil belako lah dayu ni, mek gapo? Syukur umur ku cukup 40 tahun ni, melalui Ngan bule Rajab aku nok jamu. Tu namo kito kasih Nabi jugo. Kasih Nabi jugo lagu tu pun keno royak ni. Ha, tu baik. Sudoh lah Tuhe lare, hui. Tokse kijo jawab teh pado male tu. Hok duk tasbih, hok duk tahmid, gapo mano ni? Dale beradu habih pun malaikat mai pusing jugo, tok tahu cerito. Cerito apo lah, Tuhe suruh beradu, pelik lah, tu lalu ni. Doh kan? Ha, kalu gitu pakat sorak ke, apo namo? Pakat sorak ke, apo namo ni? Malaikat denge perasaan. Buat cepat-cepat. Sorak-sorak gi mari, tok lantik Jibril jadi amir. Doh, lantik Jibril jadi amir, sorak-sorak. Tuhe ni suruh beradu jawab teh ni kupo, tak ado piyo buleh jawab. Duk bimbe takut dio cabut lah. Cabut jawab teh. Takut demo tu. Doh, kau Tuhe letok lah. Kito hok royak, hok royak, hok royak letok ni pun kito takut, kalu takut cabut demo. Ambik tu demo yang pertamo semuo tu, selawat kau. Ginilah, waktu tu susah, mungkin tanyo Jibril. Jibril ni ore daye denge saye ni, dio tanyo Allah. Ya Rabbi, ajabati yaumal qiyamah. Eh Tuhe, bapo nok kiamat doh apo? Buleh segalo malaikat kito suruh beradu belako jawab teh. Pelik yang Jibril kato, ya, apo namo? Ya Rabbi, he Tuhe ku, ajabati yaumal qiyamah. Bapo nok kiamat doh Tuhe? Tuhe jawab gini, la kiamat, yo buke nok kiamat. Pah geno Tuhe kato doh buke kiamat, gapo Jibril kato, beraso nok tahu dio kato. Jawab Tuhe kato, dok male ni nyo. Aku nok suruh dio ambik seekor borok dale syurgo, muat Nabi Muhammad daripado koto Mekoh sapa Baitul Muqaddas, pah tu nok naik Muhammad naik langit. Ni cerito sapa suruh beradu nyo. Oh, Jibril kato gitu, tak ado apo lah. Lucu lah. Jibril pun kato kecek banyok lah. Kato kecek banyok, lebai pah sayak dio. Pah sayak dio, dio buko lagu tu, sup, lepah naik matahari, jatuh matahari. Musa lah. Sampai Nabi Muhammad, duo kali tengok, duo kali serok. Ha, kito lah tahu. Duo kali tengok, duo kali serok Nabi Muhammad. Tengok rupo Jibril atas asli. Tu nok yang besar tak besar dio. Dio terbai gitu, masuk dale syurgo pun. Masuk dale syurgo saat itu kan. Duk cari borok hok mano yang patut layok nok muat Nabi Muhammad. Ha, buke duk cari kursi jugo dio nok muat pun. Cari bucu tu, cari bucu ni, ado seekor bucu tu jauh pado tu. Ayah kena apo lah, aku nok tanyo ni. Gi tanyo paling borok. Aku nok tanyo, Jibril kato, sebab gapo buleh tak nampak suko galo. Suko borok-borok yang itu je lah, tengok ore melompak, dio make rumput bahaso kito. Bahaso Melate lah. Waktu dio minum air, dio suko. Aku tengok mu nampak duk nengung sekat kelik nak pun nampak duk seru sebum ni. Borok kito pun jugo weh. Dah, aku nampak duk nengung, supo make tak lalu, tidur tak jenero, mandi tak basoh, yang borok ni nampak kering. Gapo kok mu duk situ borok yang aku nok tahu ati. Jawab kepado borok, Allah, alhamdulillah lah Jibril. Tak ado sapo tanyo aku. Ni baru tanyo. Aku nok royak ni sebab aku nok sebab aku. Sebab buku gapo? Aku duk rindu. Rindu tinggi pado kasih tadi. Ore sorok dak. Ore panggil asyik, kalu bahaso Arab ore panggil asyikin. Ore duk rindu kepado Allah, pokok wali-wali. Rindu kepado Allah, ingat Allah, muraqabah ngan Tuhe sorok. Tu ore panggil. Ambik kito Tuhe jemput buleh mari seminggu kali ngaji. Buleh jemput mari tu dari sejak hari Jumaat Allah. Ha, anak dah gegar dah balik. Dah, tu kapak gemuh dio, gemuh dio. Kamari dio kato aku ni, dah, duk asyik aku duk rindu kepado namo yang ado pado dahi aku. Tulih Muhammad, ayoh dio namo Abdullah, ibu namo Aminah. Tapi lah mano tuwe, lah mano rupo, lah mano parah, aku tak leh tahu. Sebab ni lah กูกินไม่ลง อาบน้ำก็ไม่เปียก แล้วก็นอนไม่หลับ Borok pun pandai kecek sikit-sikit ya. Kecek ngan Jibril, oh Jibril kato ไม่เป็นไร Jibril, เดี๋ยวคืนนี้กูจะไปขุดพบนาคปรก นาคปรก lah. นาคปรก ko ni, amanah. Ha, kito tak ado belako, anak dah helo-helo lah. Dah cemung lah. Dah, keno nyambung poso. Anak gi นาคปรก amanah, keno hadarat. Ni Jibril nok bawa Muhammad gi นาคปรก lah. Buke nok ingat ni. Nah, ha, lalu tu Jibril bawa ke bawah ni, dio tahu ni dah nok pilih. Sebab dio duk rindu, dio ingat Nabi puluh-puluh tahun. Sekat namo yo ado di dahi, namo Muhammad, dio tak buleh jupo lagi. Nok jupo denge caro yo. Ni sebab kito ni lah. Ingat siye male nok jupo denge Nabi Muhammad. Habih male-male kito doa tu, "Ya Allah, aku mati sesok, you buleh tengok tek rupo Nabi Muhammad. You buleh tolong nge Nabi Muhammad, ya Allah. Aku nok jupo Muhammad, ya Allah." Baco-baco gitu. Rindu ke Muhammad. Apo bawa sani? Jibril bagi. Jibril bagi bawa sani tu, sementaro nok muat Nabi Muhammad tu, kito ambik kisoh beloh beruk dulu. Sementaro nok muat. Nabi yo nok buleh beloh beruk tu, kerano Nabi pusing duo perkaro. Musabab ni punco jugo nok jadi Mi'raj, Isra Mi'raj. Yo pusing duo perkaro, duo bendo yang paling besar. Yang pertamo, Abu Talib mati, pok daro hok dio kasih. Sebab duk jago dio, duk pero dio, dah 20 tahun lebih, tak 30 tahun. Duk denge Abu Talib. Ayoh Nabi 2 tahun mati, 2 bule mati. Mek Nabi denge tahun denge Nabi mati. Abdul Muttalib denge Nabi 2 tahun mati. Umur Nabi 8 tahun, Abu Talib ambik pero. Ambik pero tu pulo, beranok Abu Talib 13 ore. 14 denge Nabi, susoh lah ore 14 beranok. Tapi Abu Talib saye lebih pado anok lagi Nabi Muhammad. Ore kafir nok ngenap Nabi sepenuh-penuh tak buleh, kerano เกรงใจ ke Abu Talib. Ha, tu nok royak tu. Duk belo Nabi, pero Nabi sapa kiro ni kok Khadijah. Dan kiro nego denge Khadijah, Abu Talib tak kuat. Nabi tak ingat ke. Tambah lagi mati sapo dio ingat belako, tapi mati Abu Talib ni pulo tak seghime denge Muhammad, sini pak Nabi ผิดหวัง. Nabi dukocito. Duk tidur rumoh Hindun, sepupu dio, ado kato tidur rumoh Atikah, khilaf ulamo situ. Duk tidur dio ingat tu. Ingat Abu Talib dio mati, tak berime denge Nabi. Sampai Nabi tu, teko Abu Talib mati tu, Nabi tak tahu nok buat lagu mano. Nabi ambik air liur dio, dio cubo habih sutik tubuh Abu Talib. Tinggal tapak kaki, dio tak cubo. Kerano gitu Tuhe takdir lah. Dan bukan dio tak ado mimpi. Jadi mati sesok, di mano tubuh Abu Talib yang ado bekah air liur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nerako tak make. Juzuk Nabi, najis gapo Nabi, Nabi tak najis dah, tapi tak najis dah bagi dio. Tapi nok royak semuo tubuh Nabi, rambut, kuku, hare nerako nok make. Hare nerako nok make tu Muhammad. Pak kito ke umat yo puluh tu lah, sampai keno doa tek, kok kito sambung palo, jaga apo lah. Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nar. Tuhe, mu tegoh, mu sekat lah, mu tegoh lah. Jange keno lah rambutku, kulitku, buluku denge api nerako. Tu baco kok kito sambung palo. Ambik air senaye. Kok basuh tange, ustaz ingat dak basuh tange? Tak ado basuh nok ke duk air senaye? Okey, bebek, apo namo, buat lagi? Basuh nok ke? Oh, ha. Keno nayuk, nayuk duduk aja. Kito dah nayuk dah, keno lah, oh, silap hari. Apo roh nayuk lah kito kan? Basuh tange sapa siku ni, Allahumma atini, Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Tuhe, mu berilah tange aku ni gi ambik surat aku esok-esok denge sebeloh alih kane. Tokse gi ambik alih kiri. Wa hasibni hisaban yasira, dan mu hisab, mu tanyo ku, mu hitung ku, jange payoh sangat Tuhe. Wi mudoh akan sebagai mudoh. Ni basuh tange ya, basuh tange. Atau ingatlah, kalu nok surat kito nok mari tu ado belako dale kito hadis tu. Dah ke? Ha, hok proses kito ambik air senaye. Apo dah kito tengok tu husna, husna. Dah ke, tengok lakon ke, habih tak husna modis. Modis husna lagi. Bapa je lewat tu, saya situ. Tu tiga lah. Husna dio pun minta jago, husna kato dio. Ha, dio baru tu. Demo nok tak ado apo, nampak molek apo ya. Kito royak, royak. Ha, tambah husna baso akhirat, kan? Tak ado baik. Lalu tu, dah, mako dio duk pikir dale tu. Pah yang keduonyo pulo. Jadi, nok royak dio pikir lepah daripado tengoh jale kato, lepah Abu Talib mati lebih kure sebentar, Khadijah binti Khuwailid mati pulo doh. Lebih kure tingga seminggu puleh lagi gitu yo denge Abu Talib. Khadijah ni tepak Nabi duk pun harto bendo. Ore kayo, ore sedeka, keturune rajo. Khuwailid tu makno rajo tu. Buke tamak. Nah, Khadijah ni, tuo pun jago, kayo. Ore tu nego kayo, ado lah kayo, cak kudo, cak gajoh, cak aye mete, dan cak anak doh ni. Tapi biar yo nok mati, nok kapung banyak tak ado. Oh, tu kawan yang ingat tak kito ngaji baru ni? Ado sore sahabat Nabi tanyo, "Ya Rasulullah, geno ambo ni tak kasih ko mati?" Geno ya Rasulullah, sebab nge mati tak kasih ko. Dah tak ingat mati geno Rasulullah. Aku nok buat tak apo ore lain. Rasulullah tanyo, "Mu ado harto dok?" Harto ado jugo Rasulullah, tak ado banyak tapi ado jugo. Kalu mu nok ingat mati, mu wi harto mu gi dulu. Baru mu ingat. Jadi arti kito tak ingat mati tu, tapi harto kito tu saye. Saye ko tu, saye ko tu, saye ko tu, saye ko tu. Pah tu kalu mu niatke harto mu tu gi jadi fi sabilillah, untuk sejik, untuk tarekat sedekoh. Bilo harto mu gi doh, baru mu ingat mati kalu nok turut harto mu. Ni nok niat sedikit jadi kopi ni. Ha, kau ingat Nabi kato. Ha, baik. Dan kemudie dio saye Khadijah. Khadijah binti Khuwailid dio saye mati. Khadijah nok kape kain tak ado. Dio kato, "Hei Fatimah, cubo gi turut ayoh mu sebentar, mama tak rok doh, mama nok mati doh." Rasulullah duk kecek nge sahabat luar, duk kecek muko beduo wahyu. Pah mako Khadijah kuaso hari, kuaso ko berat, pemolek hari tu, "Mu gi turutlah Fatimah. Aku nok jupo nge ayoh mu. Aku bekali hari ni gapo?" Nabi bawo Fatimah gi turut mari bapak-bapak. Gapo ko Khadijah, gapo? Ya Muhammad, minto maaf lah ke aku. Minto maaf lah ke aku. Aku takut ado saloh denge mu, duk denge mu mama 20 tahun, lebih 30 tahun. Takut saloh kato, kecek pe gapo, tingkoh laku lain yang tak molek. Maaf lah, ambik ujung rambut sapa ujung kaki Muhammad. Aku nok mati doh Muhammad. Aku nok pese kalu Muhammad. Nabi teriak. Ha, Nabi teriak. Sampai ore tino yang keno minto maaf semua kutuk lagi. Tengok Khadijah, Nabi beraso malu. Pak, Nabi kelik. "Alo, ya Rasulullah, tak roknyo hari ni. Rasulullah nok make air apo, air panah, air suwe, air batu, air Coca-Cola misal. Alo, Rasulullah panahnyo, ambik kibah, perah, perah, perah. Ambik kibah pelon ni, kibah taman." Pak kito dok dek kelik, pak, tok, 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 bunyi. Parok lah tu. Tak ekspor lalu dah, prr, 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 bunyi. Ha, lah tu mano agak-agak. Jauh, bukan namo Khadijah. Khadijah tu ไม่ใช่ไม่ได้. Keno lah namo tu. Tapi Khadijah enam namo ya. Tapi bukan Khadijah Nabi, ni Khadijah lain. Model-model kok jodoh main ngaji nyo. Tu nak royak sampai Nabi ingat. Oh, ustaz mak jauh gitu, tak ada siap. Apa boleh main tengok tu. Ime takut nak hantar dia. Duk dia ni pun apa ya, pandai, pandai. Ha, dia baik. Kemudian ni nak royak kata, dah, Khadijah mati, tak ada kain kape. Tak ada kain kape nak kubur. Sampai dia minta kain sebagai Nabi Muhammad. Dah, ya Rasulullah, bilo aku mati, mu ambik lah. Dah, mu ambik lah kain seluber mu, hok mu terimo wahyu di Gua Hira. Minta Nabi. Nok ado jugo bekah daripado, dah, apo namo ni, daripado kakak-kakak Nabi. Pah jawab Nabi pun, "Hei Muhammad, Tuhe sedio siap doh kain seluber dale syurgo tigo lah. Untuk Fatimah mu so, mu so, Khadijah so." Oh, tu nak royak ore dek kelah tinggi, Jibril royak. Atau sedio siap doh kain seluber tigo lah. Dah, tigo lah, mu selah, maknonyo Khadijah mu selah, Fatimah selah. Sedio buat kape mayat. Kito tengok kain putih tu, oh, tak sedekah dah. Tak kira dia juga kain putih, pakai putih dia mati. Hei, ada mana? Dia pun jadi siap dah. Tengok apa nama Juwairiyah. Juwairiyah yang digelarkan Ummus Sadaqat, ibu sedekah. Nabi kata, bini ku ramai-ramai tu tanya-tanya so. Oh, pakai buku, buku, buah, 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 pakai buku. Padahal Nabi kecek tange panje ore wak sedekah. Tapi caro kampung kito kecek ore tange panje curi. Tak serupo nge Nabi kecek tu. Dio tahu budak saleh lah tu tange panje. Hanya mano tange. Nah, panje tu, tapi maksud tange panje adalah dia curi. Tapi tak kira tu. Maksud dia kata bini ku ramai-ramai ni, ado hok tange panje. Pakat ukur, maksud tange panje, rajin sedekah. Pasal apo dio keno pado Juwairiyah. Juwairiyah ni, wi sedekoh tak sedekoh dio nyo, maso ko yo duk sakit. Maso ko yo duk sakit saat itu, kato dale sejaroh, habih doh bare yo sedekoh. Ado so yo tak sedekoh lagi, kain putih. Dio mung ni cedek siap doh kain putih. Ustaz mak cedek dok? Mak sore ni cedek kain putih? Cedek, elah, mak suko-suko main. Jange nok cedek, takut deh. Jange takut, tak apolah, cedek baju rayo lah jugok. Baju rayo. Baju rayo cuk takut doh, puok tino tu cok doh habih doh. Rayo samo tu cok doh. Oh, takut tak dek. Padahal hok lalu tu tak cuk lagi doh, doh. Tak buleh main. Cedek kain putih ni kok. Nah kan? Kemudian dio kato gini, tengok kain putih. Pah bunding dio lah. Ore duk kijo dio tu. Dio khodem dio. Dio kato, "Hei Ummul Mukminin, mato duk tengok kau tu berapo lamo kau?" Jawab kepado Juwairiyah kato, "Aku suruh ambik lah kain putih ni gi sedekoh. Punyo ore mati mano." Tue doh mati doh, dio nok sedekoh lagi. Pah jawab kepado Ummi, apo, khodem tu. Pah tu kalu awok yang meninggal dunio nok ambik mano? Baru yo dunia. Baru yo dunia. Tu cerito dio tak ado karo doh. Sapa kain putih dio nok sedekoh. Kalu punyo kampung mati, ambik kain lagi. Oh, tu sampai gelar Ummus Sadaqat, ibu segalo sedekoh. Bini Nabi. Ha, di antaro mano lah, pokok Nabi pakat tu gelar. Baik. Lepah pado tu lah weh, yo duk dengung tu. Dengung Khadijah mati seoloh bahu tak ado sebeloh. Abu Talib mati pun supo bahu tak ado sebeloh. Dah, seoloh pun tak ado lah duk pikir sampai tu tahun berlaku Isra Nabi digelarkan Amal Huzni, tahun dukacito. Tahun Nabi serabut. Nabi yo serabut, tah dunio tak leh nok ado serabut belako. Yo buke dale syurgo. Dale syurgo tak apo? Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Dale syurgo Tuhe cabut belako. Hok dengki, hok dendam, hok maroh, dan hok sifat cemburu tak ado doh, tak ado. Habih kok kito buleh bini ramai, roh layu. Ramai weh, ustaz mak buleh bini sapa ni beratus-ratus. Dio tak ado cemburu. Cubo lo ni, so kito nok bini duo, ngika minta-minta. Ha, tu nok royak ni. Dio tak leh yo ado sifat cemburu. Sifat cemburu yo ado. Dek tu yo weh tubik, yo weh tubik. Siap tak keno boseh apo dah. Dah, ha, yo tak ado dah sifat tu. Ha, lalu tu lah. Dah, Nabi Muhammad saat ni duk mikir. Lebih lagi, mikir Abu Talib tu mati tak berime ngan dio. Sampai Tuhe wak ni satu ayat, wi ปลอบใจ Nabi. Hiburan hati Nabi. Kito lo ni dok hiburan ngan lagu, tak itu lah. Ni lagu ni, lagu ni tujulah kepado dio ni, kepado Ustaz Mat, agak laki dio rajin-rajin. Lagu gapo tu eh? Dale konsert duk kecek. Yo lagu baru di dadu. Ha, ni apo ni? Wi ปลอบใจ hiburan hati kepado Ustaz Mat. Ustaz Mat tu namo tu. Apo tak dengar, dengar. Aduh, tak ado apo-apo lah. Ha, mano demo gi, aduh. Ado apo tu yo? Dengar. Hiburan. Mak tak dengar tidur, jadi dengar tidur sebab ปลอบใจ hiburan hati kepado mak dengan lagu saling. Aduh. Lagu JJJ sekali lagu. Oh, zame dulu. Jadi ke buat tino tua-tua. Lagu lucu, muloh perempuan ดวงใจ. Muloh dah tu nyo. Tapi dengar tu tinggi dah kan. หนูไม่รู้ จริงๆ ada tu. Apo buleh main dio? Apo ingat duduk. Ha, tu baik. Ha, tu. Tapi Tuhe dah wi hiburan hati kepado Nabi Muhammad. Gapo? Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Hok ni Nabi. Nabi duk mendengung ni. Balik pado bahaso kito lagu mano? Innaka la tahdi man ahbabta. Hei, sungguh-sungguhnyo Muhammad, mu tak leh wi hidayah, mu tak leh wi petunjuk akan mereko hok mu kasih. Kasih taro mano pun Nabi nok buh ime tak leh. Sekadar royak yo. Supo kito denge anok kito ni. Beranok di punggung mek kito, beranok pado bini kito, duk sekali kito. Pah kito lare dio tak seri mabuk, suruh dio semaye. Sekadar royak lare buleh, nok wi tinggal mabuk, nok wi semaye tu keno Tuhe. Kito tak pandai waktu kito pandai royak yo. Bangun pak istihamah ado. Ame mak dah hari ni ngajar belako weh. Yo mano dengar suaro pun besar. Hari ni pakat mari weh kito dengar Isra Mi'raj tak sekali yo. Pah dengar belako, dah suaro pun ikat. Tapi yang nok buleh mari tu dengan taufik tu. Nampak dak tu? Buke dengan tenago kito, dan Tuhe tak tolong. Ni ayat ni. Sampai dia kata, walakinnallaha yahdi man yasha. Dan tetapi Allah lah menunjuk mana hidayah akan mereka hok dia kehendak. Dia kehendak nak wi pi tak ada apa. Walau dia tepi sedikit tak ada nak naik. Dah kan? Ha, tapi kalau dia jauh pun, boleh mari tengok Lucy dia cak ไฟฟ้า. Tak ada. Dah Lucy. Oh, ไม่มาวันนี้ ไปใช้ไฟมันนะ tak tahu. Tidak ada wujud tu, dia ada sekali sama ni. Tak ada ya. Dia tak ada hidayah taufik dia ni. Ha, tu Nabi dengan 400 gapo mai segar selalu. Dah segar lah. Bila segar sana gak, bila duk fikir kalau jauh, tapi tak aku juga segar pun. Dan kawan dia nampak buah Allah. Moh dia duk tidur, moh itu. Bila nampak buah Allah, buah Allah, sampai langit. Padahal di perabot dia ada, tapi nampak cerah. Ya Allah, malaikat tu. Dia ada ayat tadi, Jibril, Mikail tu, malaikat tu. Turun mari kuih Nabi, pikul selalu. Pikul Nabi, ya Allah, gi letak di Masjid Haram. Yang rumah Atikah itu dia dekat dengan masjid tu. Gi letak Nabi di Masjid Koh tu. Malaikat gi. Nabi paling kali, paling kita ada biasa hukum tengah malam. Berlaku Isra Mi'raj yang tengah malam. Nah, kemudian lepas pada tu Nabi bingkah bangun. Bingkah bangun jalan, jalan, jalan lagi, bertemu dua orang saudara duk tidur bucu sejik Koh. Duk tidur tak khabar sungguh, bukan pukul 2, pukul 3 misalnya. Duk gerong. Gerong. Letih ke laut juga hari tak ambil darah. Cuma panas ni, tak boleh mari tidur sungguh lah. Tak tidur lagi, makan gajah pun tak mari. Ha, tu nak royak ni. Nak royak ni. Kat mana tidur gerong, gerong, gerong. Nabi gi seli tidur sama tu. Tak khabar lagi. Ngantuk terus dia kerja penat macam ni. Sampai ni dasar tu dalilnya, kita orang jantan ni boleh tidur merepek tepuh gi mari. Sebab dia tunjuk ajar oleh Nabi gi seli tengok tu. Ha, apa Nabi gi seli tengok tu? Nak menunjuk kata Nabi sifat tawaduk. Kalau gi tidur alih Atikah, ha, kalau gi tidur alih Hamzah, jadi nak royak kata, Jafar kata tak sejuk dengan dia pula. Kalau kita tidur alih Jafar, Hamzah kata kalau Nabi sejuk dengan dia pula. Nabi gi seli apa tengok? Boleh tepuh, boleh tepuh. Ni tawaduk Nabi. Tidur tak ada pejam mata sebentar, mari pula malaikat. Mari ni ada ketiga orang, ada terus. Piok, Jibril, Mikail, dan lagi pula nya, dan apa Jibril, Mikail, ada kata Israfil. Tiga. Ada kata dua ya. Mari pikul pak ni, yang mana dia letak di telaga Zamzam. Tak situ, kerana kalau telaga Zamzam dia dekat dengan Baitullah. Lalu ni kalau kita pergi Mekah, dia sendiri tak nampak dah lah. Cuma dia orang di ada tempat maulud Nabi tu, situ hok asal tu, hok asal yang mari ingat tu. Kalau kita nak makan lesen dia, ada proses air sejuk ke apa dah. Tapi kita nak makan asal masa payah-payah tu, cuba pergi tempat maulud dia. Dia ada tu situ dia proses dia pula. Ha, tempat pokok India duduk Abu Dhabi pasir tu. Ya, tempat maulud Nabi, tempat beranak Nabi lah situ tu. Okey. Kena orang lain, rasa saya kena. Baik. Kemudian kepada tu, pikul Nabi empat tu, pakai beloh tu. Beloh tu weh, tak ada pakai pisau lah sepotong ko, putih ko, jarum ko, tak ada, tak ada. Pak orang dia pula siapa dia? นายแพทย์ Jibril alaihissalam. Oh, นายแพทย์. Dengan kena แพทย์สมพร เกียรติยศ bukan itu. Ha, bukan แพทย์สมชาย bukan. Ni แพทย์ นายแพทย์ Jibril alaihissalam. Tak ada jarum, tak ada pisau, tak ada kain. Tak ada jarum pun. Ubah subek pun tak ada. Tok pak katanya dia, ambil lubang tekok. Seru, siapa dia hari-hari. Panjang Allah. Begitulah pula panjang itu lalu satu hikmah pula. Padahal kalau kita kira mari, bo nak bagi jatuh Nabi, macam ni pada dah. Muka jatuh mungkin besar mana. Ni kata ulama dua hikmah. Hikmah yang pertama adalah di antara nak wi Nabi tengok ngan mata kasar dia, basar dia ni. Dia Tuhan tak wi sakit, tak sakit. Dia Tuhan tak wi mati, tak mati. Hok kita tu kena pisau, luka sakit tu adab dia. Tulis pada akal harus bukan makhluk Tuhan. Dan pisau makhluk dia, tangan makhluk dia. Dia yang tak wi sakit pun dia. Nabi ni kau tambah yakin, kau tambah curang Allah Ta'ala. Dia dah curang, kau tambah power lagi. Sebab tak sakit, mesin dia pasal ni. Mati tu kau jauh sakit pun dah. Ni pertamo namo, sapo dio pulo pelajar sangat tu. Yang duonyo pulo, ulamo kato sebab apo buleh hikmah gi beloh panje sangat. Yang duo dio kato, nok wi Nabi tengok tak serius. Ke kito ke punyo tu, budok tu punyo atas paling untung. Daroh yang meroh. Tak lagi, tak lagi tu mabuk daroh, mabuk daroh. Dia tinggi di lenda. Keno nok daroh budok, tak lagi. Ado sambil nipis, sambil nipis, sambil nipis. Dak. Kito lagi. Serius, jangan tak leh tengok. Daroh, atoh, Nabi dak, dak. Sebab dio biaso tengok dio. Masalah peperange daripado Madinah, 13-14 kali Nabi duk pere. Nabi tak pernoh bunuh ore dio. Tapi dio duk tengok yang lain duk reboh, cabuk, tekok misalnyo. Tubik perut, atuh kaki dale peperange, sobat dio apo baik. Tengok Hamzah. Sayyidina Hamzah, pak saro Nabi. Dibunuh daripado Hindun Wahsy, beloh perut. Mati doh suai yang tengok anok-anok. Heret kakah dale Hamzah, pak daro Nabi. Jantung gapo, pedah kato gilo. Dah, lagi pulo kito tekuk gapo. Dio ambik mamoh. Prok, prok, prok. Puh. Nabi keno tak tengok-tengok. Bawa ramai ore. Gapo? Dio nok สะใจ. Kayo tahu katonyo Hamzah ni habale Nabi Muhammad. Sapa Nabi tok gapo? Asadullah, singo Tuhe. Namo kato Tuhe ado singo pulo, pade pun. Malah tafsir. Pokok tu dio pakai bek ni doh, ustaz. Tu tinggi-tinggi. Tu besar-besar. Tak leh tahu ayat Quran. Apa nak berai tahu. Tengok tu. Asadullah, singo Tuhe. Kinayoh daripado berani halale dale bab peperange. Tapi Nabi dio tak buleh sakit hati ko Hindun, sakit hati pado Wahsy, wak bunuh lagu tu. Tapi Tuhe buko mato hati Hindun Wahsy tu. Sapa masuk ugamo Isle jugo. Tapi Nabi dio buleh lagu mano? Dah. Ha, tapi Tuhe terimo pun dio tobat, dio masuk Isle. Ha, tu nok royak kato. Nabi tak serius doh. Pak biaso tengok doh. Tu duo hikmah tu. Dah sampai kato Isra Mi'raj ni, kalu kito royak molek, yo ado hikmah pengajie, บทเรียน, pengajare kito ni banyok yang kito buleh dale Isra Mi'raj. Dah, ha, tu baik. Pah waktu tubik jatuh Nabi saat itu ko, dale kekuasae Tuhe, waktu tubik pah jatuh ngap, ngap, ngap. Nabi duk tengok. Ado duk kelali ngan basuh bedo. Tak ado sakit tu kan. Pah bendo ni kito keno percayo lah. Nah, bendo cerito hok yang sebenar pado Quran, pado hadis. Duk nyok, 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 jatuh. Jibril ambik pisau pulo, ambik pisau, beloh tange pulo. Krong. Beloh pulo alih-alih, ado daroh ite dale. Sementaro dio nok basuh. Nok bubuh jahit semulo, gi basuh-basuh. Apo yang gi basuh jatuh Nabi gitu lalu tu? Kerano nyo nok royak, nyo nok gi terimo semaye. Habih kito nok semaye, keno ado semaye. Buke semaye kursi buleh. Semaye besar ibarat kecek ngan Allah. Kecek ngan Allah, jupo dengan Allah, solat semaye. Menajat dengan Allah, kecek caro sio. Kito sampai keno pakai baju molek. Ni pakai baju Ronaldo, pukul 9, semaye. Pakai belako baju cap bungo. Okey, pakai baju belako hok โฆษณา dah, พิทักษ์พาณิชย์ dah, ha, ธุรกิจมอเตอร์ ha, ni 735 tu benar. Gagal tu pesawat. Ore dio baco baju dio. Oh, tu pernah reka. Tidok baju hok nayok wi. Okey, ha ni nayok tu gagal. Oh, โฆษณา namo nayok, lepas tu bismillah, sama. Depan tu, Allahu Akbar, ore tengok baju dio. Cari baju tak ado, ado ko. Cubo baju putih. Ha, tu molek tu. Okey. Ha, hok tu pakai bagi nebah buleh. Pakai bagi kukunyo. Ha, tak apolah. Wak semaye hok tu jugo. Yo, panggil. Dah, ha, baik. Lepah daripado tu sani, dah, Nabi kito gapo beloh perut, duk nyok, nyok, nyok jatuh sani. Beloh. Kemudie ado dale jatuh tu daroh ite. Mako dale daroh ite tu, ulamo bice pulo situ. Bice ke tu? Tokoh daroh ite ni tepak permaine sete. Kito ni jadi malah, ni jadi bama ni, ore panggil nafsu tak kene hok baik, sete gi sokong. Dok ado lah daroh. Dah daroh kito tu. Panggil tak mesti lah. Ha. Pah kemudie, jadi nok royak kito ni ado daroh dale jatuh, Nabi ado jugo. Tepak ulamo wak segi mari. Kalu gitu, Nabi ado sete jugo, daroh ite ado yo. Oi, tak keno lah tu, jawab kato ulamo kato, keno. Daroh yang ite ado di Nabi ni sebagai nok tunjuk kato Nabi ni manusio. Buke yo malaikat. Cumo daroh ite ayo ado pado Nabi, buke tempat permaine sete. Cumo nok menunjuk kato daroh ite ni adolah di antaro manusio serupo kito lamo-lamo. Yo tengok pado tengok puak kafir, yo tak cayo Muhammad. Yo tak cayo Muhammad, yo tak ore nok jadi rasul ni keno malaikat. Ha, kito tengok tu. Keno malaikat. Sampai Tuhe kato Muhammad, mu royak lah. Daripado kumpule tak cayo kato malaikat tu nok jadi rasul ni. Mu royak ini. Tuhe ajar Nabi. Nabi royak. Qul innama ana basyarun mislukum yuha. Ayat 15. Muhammad, mu royak lah. Ana basyarun, ana tu keno baco mano? Sebab ana kito, ana can, ana mutakallim. Dale Quran semuo. Deh, hok baco panje dale Quran, kalu kito tak reti ilmu alat, tak reti fi'il madi, tak napok apo lah, ana mutakallim kito tak reti gapo-gapo. Pakai ilmu tajwid dio betul. Yo betul yo. Lafaz ana yang kito baco dale Quran, hok panje ado alif di belake ni, ado limo tempat. Limo tempat ni yo semuo. Yang lain pado ni napok alif duk cokai, tapi jange duk baco alif tu. Sabit bagi tulih, tapi takdok bagi baco. Hok ni ado alif, tapi baco mano? Qul innama ana basyarun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih, dah, falya'mal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadatihi ahada. Dah, bi rabbihi ahada. Jadi, nok ayat tu ni, ana hok panje ni baco. Yang pertamo, ana al-lail. So. Ana yang duo, anasiya. Dipanje. Ha, ingat molek kalu lagi baco Quran. Namo ana panje belako buleh bedo. Yang tigo, dah, yang tigo, ana abu, tigo. Yang keempat, ana nila. Yang kelimo, man anaba ilayya. Limo ni. Lain pado limo ni ni, baco mano habih dale Quran tu semuo. Dan kito tak reti tajwid lah, tak reti bahaso ilmu Arab lah. Kalu kito reti ilmu Arab, tak ado apo. Man anaba ilayya, anaba ni fi'il madi. Anaba yunibu inabatan. Ado apo buke ana punca tu? Hok tu ana fi'il madi. Dah, apo namo? Anasiya. Anasiya ni jamak bagi insun. Kalu sore ore panggil insun. Al-insan, sore. Kalu ramai, anasiya, segalo manusio. Buke ana kito. Ni kaedoh pun kito tahu jugo, tu rajin-rajin baco Quran, keno-keno tempat, sampai jatuh agamo pun ado kalu tahu makno. Gitu lagi, ho, mano? Dale Suratul Kahfi. Lakinna huwallah. Hok tu baco sungguhnyo. Payah alif ado lepah pado na tu. Lakinna, ado alif cokai tu. Tak ado alif tak apolah pulo tu, maksud dio yang kok, kok rok. Lepah tu kito gi baco, lakinna huwallah. Balik pado bahaso kito, tetapi adolah aku ni Tuhe. Tak guno ke mano? Sampai kalu samo ado baco lagi, oh, nok jadi kafir lah. Nah, dio keno wi, ado, tak ado alif. Lakinna huwallah. Ado. Alif ado, maso baco. Ha, habih kito ngaji kat tadi gitu deh. Kalu kito baco keno doh pun kito keno tahu rupo yo. Ha, tak apo aku baco tak ado doh. Tapi gapo tahu, tak sedap lagi. Dio cari ore mano lagi deh. Ha, cikgu kito, ustaz kito doh betul dengan dio mano. Habih. Ha, lepah tu dari atas pun sudoh beloh gapo siap. Dan Nabi dio kato, "Qul innama ana basyarun mislukum." Mu royak Muhammad, kato mu ni serupo manusio ramo-ramo. Ado duo kaki, ado duo mato, ado duk jale, ado gi keda, ado make, ado minum, ado bini. Buke malaikat pun. Doh puak kafir tak cayo kato Muhammad ni, kalu jadi rasul buke malaikat. Buke, royak manusio. Apo tu? Ado daroh ite tu, manusio serupo kito ramo-ramo. Tapi sete tak gi pak dio, Tuhe duk jago. Dio Tuhe duk jago. Mari sini, habih. Lepah tu samo tahu dio nak gi dale perut Nabi, dio basuh denge air Zam-Zam. Basuh air Zam-Zam. Yo asa air Zam-Zam kito wak basuh kencing, wak basuh berok, buke kato duk hare. Ore pi masuk dale makruh, air Zam-Zam buke dio nok basuh tu. Dok, air Zam-Zam untuk minum. Nombor tigo dale dunio dan akhirat. Nombor satu, kato setengoh, air yang tubik di jari Nabi. Contoh dale satu peperange, puak sahabat butuh air, pakat duk teriok, pakat duk tari, pakat duk using. Oh, satu maso dah dia ni. Oh, saja dah. Tak apalah, kita tunggu kaji lain. Nanti minggu depan pula. Mugo kita baca, balik kita baca, maka jarah-jarah. Kalau sudah punya, jarah nabi-nabi. Dah, baik. Cukup lah tu, satu maso dah. Ngaji Quran lah. Innallaha ala khair. Ngaji apa? Oh, nak dah siap lah. Ha, dah kira tu Quran ni nak hafal ni. Ni pun tu dia bunyi keraya-keraya lah tu. Tu beradu dulu. Kena, roh ayu nak tubik dah nanti. Ada nak royak, nak royak. Ada baik. Kemudian lepas pada juga, dah, jadi basuh-basuh dengan air Zam-Zam tu, cuci atur Nabi tu. Kerana lagi terima semaya tu. Padahal cuci dah, tapi kau tambah cuci lagi. Payuh pun nak jatuh Nabi tu hikmah. Bubuh pulo ilmu, bubuh pulo keyakinan, bubuh pulo apo namo ni Islam, bubuh banyak dalam tu empat lima enam perkara. Pak ulama sengke mula. Bubuh buleh ko, yang kato muko jatuh nopo hikmah. Mano bendonyo? Kalu air gelah tak apo yang ado bendo, bendo jisim gini. Mano ilmu, mano ilmu tak ado, bendo maknawi, amrun i'tibari. Hanya bukan mano kecek bubuh-bubuh. Mano iman Islam. Bendo tu bendo maknawi tak ado nampak. Seorang tu dah beragama Islam. Mano Islam dia mano? Dalam tubuh tak ado. Lagu ni ulama tak ado, dia lagu ni yang sebenar. Lagu mano? Tuhan menjadi bendo jisim. Ilmu toko ibu. Ada apa Tuhan yang kuasa? Ime pak toko gipo. Dah, hikmah jadi toko gipo. Apa nama lagi? Dah, apa nama keyakinan ni? Dari toko gipo. Habis Nabi ikut kecek koyak, kecuak, apa, tahu selalu ime kuat. Sebab ia pun belaka dah pertama, power pertama ke lagi. Ada di belakang. Sudah pun siap gapo gi mari. Tak ada jahit gapo ya weh, tak ada jahit, tak ada jahit. Lu kata, tak ada baru sikit habuk. Kita ko kalau kena kaca, kena pisau, ustaz mak, tak kena beli dia hidup. Lebih reti tu kalau baru di muka ibu hari-hari, kadang-kadang pun gapo teh, ekor royo, nak hilang. Tak jadi, buh lender tak jadi juga. Tak jadi belaka weh, dan nak hilang baru. Nabi tak ada baru. Lumrah, tak ada baru. Tak sakit Allah Tuhan yang kuasa semua. Sampai Isra Mi'raj ni, linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Aku bawa jalan Muhammad ni daripada kota Baitul Maqdis ni, hikmat supaya Tuhan nak tunjuk kekuasaan dia. Dalil-dalil menunjuk kata kuasa Tuhan untuk meroyak kaum kita di kampung kubur, di kampung dawa, semua suku dunia. Tapi kalau kita tak ambil dengar, tak boleh tahu lah. Tu hikmahnyo. Nak Nabi royak, oh, kuasa Allah Taala. Beloh setara ni pun tak sakit, tak mati. Waktu bayi tu dah ngak, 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 beloh pun tak mati, tak sakit. Tu tak jahit, tak ada parut. Oh, bukan dia kuasa. Biar ya, Muhammad royak. Tak ada nak Nabi dah. Sudah dia habis dah siap dah. Jibril, cok moho pula ni belikat Nabi. Belikat. Jari orang nak boleh tengok lah ni, tak belikat dia. Dia cok pok, nyamuk pok, tulis di belikat Nabi, khataman nubuwah, kesudahan segala nabi. Siapa lagi dakwa ada lagi nabi lepas pada Muhammad, kafir. Siapa mengaku kata jadi nabi lepas Muhammad, kafir. Sebab cok moho siap-siap dah. Cok moho siap-siap dah. Hak tu yang panggil hak dalam Jibril cok, hak Tuhan royak pula. Tuhan kata lagu mana? Tuhan katanya, walakin Rasulullah khataman nabiyyin, dan tetapi adalah Nabi Muhammad ni kesudahan segala nabi. Tu Tuhan royak surah apa? Hak Tuhan royak, tak dia boleh pecah di muka dia. Tu jiwa dia. Pas lipat kita lah, cak jago, kau pun. Tu jiwa dia. Tak baju wang, tu wang, Diadora, Adidas. Tu jiwa. Beli kasut, Diadora, made in Italy. Oh, tu tu lagu. Sebab Italy. Kalau wak teh Thailand, Malaysia. Malaysia mah, kau pun cak jago, tak luar. Oh, tapi hok molek bang weh. Ha, tu jiho, ore panggil jiho. Ni jiho Muhammad tak. Katuk. Ha, bilo katuk sano jugo, di situ mulai borok hok duk ingat Nabi tadi, hok Jibril wak mari duk di Koto Mekah Masjid Haram ni, baru sipe nok muat Nabi baru nok jale. Apo molek nak masuk pun molek kopak pokok dah sano. Pah teseng yo pun molek dah, pah teseng golok ni. Buke toding dah, toding ado tak gaduh dua. Ha, yo molek dah. Deh, apo duk teseng Nabi sipe nok buka naik, bawa. Kemudian tiup katuk, deh, โปรดติดตามตอนต่อไป Wallahu a'lam. Minggu depe, alif pagi. Ha, alif pagi pulo, deh. Nak ustaz nak tahu tu, apo? Nak kelakar, minggu depe pulo. Tapi tak boleh ingat lah. Dan kita tak duduk boleh dah, pakai 4 minggu, tidak ada 5 minggu. Kalau pergi sejarah Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Nabi Yusuf, kena royak langit pula tu, Nabi Musa. Dan bukan dia tahu sekali, tahu sekali. Ada mengaji kitab tu semua. Dan kan, Nabi tak ada apa, anak kita tak ada apa, kita pun bukan kita koli ya. Dia pun okey. Kita koli ya, ada apa ikut tak tahu dia mau berlaku, deh. Tapi koli pun yang munasib, koli pun. Di dunia kereta lagi, deh, ikan apa nama ni? Ikan layu lagi. Deh, kan? Allah, tu ada yang nak ikut koli bagi, deh. Boleh mengkokeh sedia tu. Akan dah tanya kamu, nak sekali lah, nak baca doa tu. Bagi apa keping tu, memang. Memang tu ni boleh. Banyak nama mak weh. Belalah kamu tak bagi apa nak baca dalam sekali tu. Surat sekeping sakni empat lima dia tu. Lepas tu baca dulu-dulu. Kalau rasa nak ติดตาม ไทย. Minggu depan sudah pak nak baca, minggu depan sudah pak nak baca semua. Nak ingat. Kalau boleh ni, ya, boleh lain kita tahu lah. Masa depan kali boleh, kita buat lain, tak apa. Ada apa? Boleh bukan duit, duit tahu lah, untuk kita tahu lah. Baik. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Ha, orang banyak ingat dah. Lepas tu kita baca pula tiga kali ni belakang. Pada bulan Rajab kan? سبحان الله الحي القيوم. Ha, lebih dulu kuat kau juga. Oh, ya. سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله الأحد الصمد. سبحان الله الرؤوف. Habis masa tu tak boleh Rajab. Tu jadi kita ni awal suka tu. Padahal banyak lagi amalan. Tapi hok ni masuk dalam kita amal dalam bulan Rajab. Ada hok ni tak ada lagi lah. Tu hok bisik dalam bulan Rajab. فأسأل الله ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. Baca cukup 1000 kali dalam bulan Rajab ni cukuplah. Hari mana-mana cukup 1000. Hari 30 esok 40, tidak 30. Dalam dari kau, dalam dari kita nak jual barang ojek, buat tek, bawa rumah tu. Baca cukup 1000, mati esok tak akan kena azab pun. Ni kelebihan dia. Tak ada lain apa. Akhirat dia tak boleh buat akhirat. Baik. Lepas tu bulan Syaban pula. Bulan Syaban tu baca tu, pak masuk Syaban baca. Tapi tak Syaban pun boleh baca, tapi baca lepas Syaban, ada kata tulis ibadat sampai 1000 tahun nak baca. Allah. Tidak kata sekitar, apa nama, setahun. Apa dah lah setahun pun. Engkau baca ya. Tu. لا إله إلا الله ولا، لا إله إلا الله. ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Ikut banyak mana, hok ni tak tentu aku. Banyak mana lah. Dengar ada buat tak ada lebih apa surah buat tino. Ada bagi dah. Oh, tak boleh nyanyi, buat tino duk kelik jari-jari, apa dah itu. Duk pak beliau. Nanti dia prepare lah deh, pada makai tengoklah. Tu baik. Kemudian lepas pada tu pula, baca satu dengan bulan Ramadan pula. Bulan Ramadan tak ada tulis cara doa sambung anak bulan. Ya ingat tak? Tak ingat lagi deh. Ha, tu baiklah. Ustaz Mat. Umat dua tak ingat dua. Ada tak nama lain lah weh. Ha, nama Muhammad dah dia tak ingat lagi. Tak ada bawa lah dah tahu. Ha, yang tahu ni mujur. Tapi tak ada tulis, tak ada tulis keping lain. Doa anak bulan ni, kita nak bunyi orang royak, oh, nampak anak bulan jahat. Nampak anak bulan lawak dia jenuh. Allah, kita mujur lah, gembira suka tahun ni. Tuhe pewo ko umur kito dan sebulan Ramadan. Pah bulan Ramadan tak usah royak lah, kito lebih dio tu, kito kecek mula tu. Mujur, suko, segar, gembiro Ramadan mari tahun ni, ado ore royak Tuhe. Mugi baco doa tu. Alhamdulillahillazi khalaqani wa khalaqaka wa qaddara laka manazila wa ja'alaka ayatan lil alamin. Kemudian Tuhe suruh malaikat tulih namo selewe gugu lepah pado nerako. Bedi Allah ni lepah pado nerako. Ustaz Mak dengan Mak Samada ni lepah nerako. Ni Ustaz Mak ni Mak Samada. Lepah, lepah. Tak ado poso lagi tu. Nak royak kato tulih dah lepah pado nerako. Ibarat kalu ore puluk lah, hari nyambar duo ekor dah lembu. Untuk ore kampung make. Pah hari puluk tak ado kecek lapan ekor. Gapo dia lagi? Ha, royak bawah dia tu. Dah sampai nyambar puluk hari Sena, hari Ahad berubah dah duo ekor lembu. Make lewat arwah. Oh, hari Sena tak ado kecek. Depa tu, Ramadan tak ado poso lagi. Ramadan tak ado poso lagi. Doa yang baru. Tulih Jibril. Lepah pado nerako. Ya, siapo dio tu? Ustaz Mak atau Ustaz Ja atau apo ya. Boleh. Oh, kato biaso baco lagi tahun ni betul lah. Dah, kito baco lah. Dah, baco lah tahun ni, kito wak ke surat ke. Kalau hadis tak gagah mano wak ma buleh. Lepas tu kamu tulih lagu dah. 1 sampai 10. 1 sampai 10 ni, ore panggil hari Tuhe bagi rahmat. Kecek kampung lagi, Tuhe bagi syurga. Sebab ore tak masuk syurga dengan amalan, yakni dengan rahmat Allah. 1 Ramadan sampai 10 hari Tuhe bagi rahmat. Pas kito baco apo? Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Tu adalah Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. 1 Ramadan sampai 10, mu banyoklah baco. Hok Quran suku. Nah, hok ni mu baco ko amalan fisik kerano munasabah ngan Tuhe bagi syurga. Ambik pulo daripado 10 sampai 20. Hari ore panggil hari di tengoh. Dari 10 sampai 20, hari Tuhe apaya tu segalo doso kito. Hari Tuhe maghfiratun minallah, Tuhe ampun doso 10 sampai 20. Kito baco gapo? Punyo ajaran ugamo kito. Baco Astaghfirullahalazim min kulli dzambin wa atubu ilaih. Tu banyok tu. Banyok tu, tu ore panggil 10 sampai 20. Ambik 20 sampai rayo. Dah, ambik 20 sampai hari rayo, sampai tengah male tengok anak bule. Kato kalu asal tak poso lagi, tak rayo lagi. Esok kito baco. Susun tengok anak bule nampak. Padahal bila kito baco semua, tak ado pola pada. Tapi hok dio suruh baco molek bertele dengan 10 akhir Ramadan. Sebab 10 akhir Ramadan ni, ore panggil hari 10 akhir ni, utqun minan nar. Hari Tuhe bebas daripado api nerako. Hari Tuhe ikram darun, Tuhe lepah kito pado nerako. Allah, 10 akhir tu. Hari Tuhe merdeko pado api nerako. Merdeko, merdeko ni asal jadi hambo, Nabi buleh terimo weh. Pas kito merdeko ikram, Nabi buleh kito. Tu, ni nerako weh, takut keno, tapi Tuhe merdeko daripado nerako, tak keno kito. Pas kito baco apo? Turun. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Okey, tu dia bunyi pak banyak ni. Pak dua butir je kena bunyi pak, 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 pak. Dua butir ya. Amulah tak aji banyak, tak aji salah, salah. Salah tu pik, salah, salah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ha, tu hok 10 akhir Ramadan, terang dia boleh. Pas kertah ni, sapo dio suko nok bagi nok sai, aduk tak ore tu. Nok royak dia dah, sapo dio sai bagi, ore reti doa hok dio bagi wak amal, kalu ore dio buleh pahalo juto, dio buleh juto jugo. Ha, kan demo bubuh kan? Wi kertah ke pi 200, pi habis 1 tu bisa. Demo buleh wak amal kan kertah hok kito bagi sai ni, demo buleh 4 juto pahalo. Kito buleh 4 juto pahalo. Apo keno suntik sejik 100 ore, 4 juto pahalo, kito buleh banyok tu. Tu ore panggil wi bendo baik. Ha, tu di atah pado dio raso nok dermo nok gapo tu ikut lah. Tokse tak ado apo. Okey, tu ngan pai akhirat yo lah tu lah. Ha, kito sikit banyok pado